mali. Molweni if niyafuna. Molo mem. Oh hayi kodwa nani bethu nani umoya wena uphansi mani kuvula isikolo. Hayi ingxaki besingafuni ukwavula medem man. Besingafuni ukwavula. Jonga, hey Lilitha. Khawutshintshe for once. Okay usothuse nathi sizititshala sibone utshintsho apha ku please ngiyacela. Ongabi nguye la Lilitha ka term 1 and term 2, term 3 ngoku. Right ke bethu nani ngicela uhlabelele mem sizoqalisa. Khonyama sonke bethuna sonke wami Khonyama meli wami ebuke wamela uye wamele busime sithi Khonyama meli wami Khonyama meli wami uye wamela Ay Khonyama, ay subrami, Khonyama, meli wami, ebuye wamela, uye wamele bunzimeni. Siyabulela kakhulu mem. Masithatha lithuba bethunani sibulise kwi-SGB, sibulise kwi-deputy principal endim Qobo, sibulise bethunani kwabaklinayo, sibulise kwi-securities, sibulise nakuni bafundi. Ndimeke endaweni ka-principal uxolisile akakwazanga ubakho phakathi kwethu, kukhona isingcwabo ayekuso eFree State. My condolences madam. I want ulifundiswa ngibani wena lo gama namagama angwanzilili nje English. Right ke bethunani bekumele uba ngu-principal lento yayibona izinto zolilitha nisenza ingqondo ingasebenzi. Bekumele uba ngu-principal bethunane olapha, bekumele uba ngu-principal onamkelayo but ke namkelekile for u-term 3. Bekumele uba ngu-principal kwa ofanele uba wethula ezitishara zimbini izintsha for u-grade 12. So ithi loo nto niyekile utitsha nina madam? Asiyekanga utitsha thina. Aba bazoncedisa njengoMiss Tyler lo bezoncedisa apha ku-term 2. Nabo ke ku-term 3 bazosincedisa. Yayiva ke ngoku naku-term 4 kuzawufika abanye bazoncedisa. So andiyazi le uyibuzayo into. Masibanike bethunani chance bazibulisele. Molweni bafundi. Siyabulisa ke bethunani lo umiphambi kwenu nguNolitha Ndlovu. Ndicela ke nina nindibize ngoMiss Ndlovu. Ndiyavuya kakhulu ke bethunani ukuza apha kuzokhanya secondary school ukuzomncedisana noMiss Jack kwi-accounting and life orientation, yes, for grade 12. Ndiyathemba ke bethunani uba sizowuphathana kakuhle kule term. Ndiyabulela Nkosi. Wabamkelekile madam man. Andingathi mna nawe asovana, sizovana mna nawe madam. Nizovana nganto. Into le nizovana ngayo? Never mind madam. Hayibo uthi never mind kumem. Uthi never mind kumem. Bekumnandi holiday man. Yabona ngoku sibuyelo Annelise. Bra wenze kusaqala neterm. Bra. Next teacher, please. Hayibo. Sayinguwe ngokojujusela. Njani madam? Sayinguwe ophethe inqwelo uya emsa ngoku. Madam andikuthathelana. Amnene singathi ubona next. Esingagezelani ke please. Masibulise kuni steshara nakuni bafundi. Afuzi bayangomba le. Into endiyibonayo ningathi yase-America fundi. Nizathula apha makwedini okanye? Hayi sizothula minera, Sizawuthula minera. Yaqinisa. Lo miphambi kwenu nguSimphiwe Charlie Bhunga. Wethi isikolo bendikuso ke bebendibiza ngoMr Charlie Bhunga. Abanye ke bebesithi Bhunga. Yawuxhomekeka kuba undibiza kanjani wena. Ndizabe ndincedisa ke bethunana apha amadoda intanga yam uMr Hlubi kwi-economics. Enkosi. Sibulele kakhulu sitishara. Andandaba izawufuna ndikhulula izipeks nale into. Because kuyanyanzeleka aba ndithethile ngayo. Jongani bafundi mamelana apha nina. Nansi imiyalelo ka-term 3 and 4. Number 1, azivumelekanga ifowuni ekuzokhanya secondary school. Anaxesha mntana zikhaya nokuza usithi hayi memo ntoni utishara uyakhawuleza yena xa ndisithi ndiyakhuphela uzawusula ibhodi ntoni agqithele kwelinye icala. Hey funeka ube fast. Number 2, boys, males, majita, jimbos, pa back
Intsangu ayifunekanga apha. Iziyobisi asizifuni apha. Ndethemba sifene. Mantombazana, ubutywala asibufuni apha. Khaniyesela ngaphandle tavern nothi apha. Nothi phakathi emasangweni esikolo. Khona into endilibeleyo. Ayikho madam uyiphosileyo. Qha ndicinga uba uyaphazama man madam, wenzanga mistake kule phone. Ndenza mistake njani? Ndiphazame phi? Kaloku madam ifowuni nje sifota ngazi notes ne-homeworks nje madam. Kaloku bese ndiyithethile nje le into. Uba ziyakhutshelwa ii-notes, siyakhutshelwa ii-homeworks. So le uthetha ngayo into ayo excuse tu. Uliciko kwedini. Ugeza nogeza lo mfana. Lo ugeza nogeza. Xelele. Yeyi ndiyatsho mani uba uyageza lo mfana. Ndiyayiqonda nje loo nto uba uyageza. Hayi andigezi mna madam, mna ndimsulwa mna madam, mna ndi-innocent. Innocence. Yeah, ndi-innocence, ndimsulwa madam. Hayi kaloku ndoda kona nto kuthethwa iveze enye into loo nto ngawo. Iyakuchaza uba wena awuqeqeshekanga. Yayiva ke ngoku? Ni-teenage yakho khona. Mna ngaphi? Hayi ke ngoku Mineri. Hayi Mineri ibuza njani ni-age na Mineri? Ndiyabuza uba una ngaphi? Mineri ayikazibuzwa mani into ezinjenge-age. Hey, abantwana bafihla kanje. Basifihlela ukufa abantwana. Cifa ngaxela i-age yakhe. Myeke deputy myeke. Benjijisana nentwana. Khanihambe bethi nani neziklasini. Jonga ndicela laa mntu waka-grade 12, laa mntu uyindoda indala ityele ilantshi yaka-grade 8 andilandele ofisini. Le chap itye ilantshi mos iyazazi nte engalibazisa umedem. Sharp ke boys. Le chap ityela abantwana ilantshi iyabizwa.